Singa dikenal sebagai raja hutan dan merupakan anggota keluarga kucing besar. Mereka memiliki tubuh besar, kepala berbulu tebal dengan janggut khas, dan gigi taring yang kuat. Betina cenderung lebih kecil daripada jantan. Singa adalah hewan sosial yang membentuk kelompok yang disebut kawanan. Kawanan biasanya terdiri dari beberapa jantan dewasa, betina, dan anak-anak. Betina singa adalah pemburu utama dalam kelompok, sementara jantan bertanggung jawab atas perlindungan wilayah.